Oh, dans le cas. Ah, il y a les clés, wesh. Bon. C'est carré. Il fait le malin, frère, mais. Hein. Attends, bon, rentrer. Je vais t'expliquer. Ouais. Moi, je vais soigner. Ouais, ça dit quoi? Regarde Tranquille ou quoi? Thibaut, tu comptes sortir ou pas? Oui, on Ah non, pas si Non, pas sur les matelas. Ethan, il y a le lit. Excuse-moi. Choix ta bite, frère. Je vais t'enculer. Non, mais t'as bu Il y a le bite, frère. Il y a le bite. Ethan, sérieux, frérot, sors avec la bière, sors avec la bière. Frérot, sors, je rigole. Aïe. Oh. Oh, c'est de la bonne, hein. Je vous assure que c'est de la bonne, ça. Vraiment, je vous le conseille, hein. Je sais pas si j'ai combien, mais je vous le conseille. Mais c'est live à Ethan. Il est pas non, mais il me laisse. Eh mon ref, je suis désolé, j'avoue, on aurait dû t'inviter. On est avec Thibaut. Je mets... Théo. Non, c'est pas Théo là. J'ai avec toi, frère. On reste ensemble. Ah ouais, il faut quoi les deux là? T'es trop con aussi, frère. Non, il parle en ça. Ça se voit que Thibaut il avait soif. Toi, t'es un autiste, t'as trop de QI, frère, c'est une dinguerie. Ouais, je voulais m'amuser, frère. Je sais très bien que j'ai mis de la bière sur le matelas, on va souffrir après, c'est pas grave. Moi, je dors sur le matelas à 3. Comme, ça aurait été... Ah non, vraiment, mon gars, c'est n'importe quoi. Ils disent quoi? Là, j'avoue, je suis bourré, là, je le sens. Eh, Jason, faut trop qu'on se retape, frère. La vie d'Ouam, faut que tu viennes à Étréchy et qu'on se revoie, frère. Tu me manques de fou. Hein. De ouf, ça fait longtemps, là. La vie d'Ouam, frère. Pourquoi il est temps? La Crary, il pourrait se barrer, genre... Se barrer chez sa mère, prendre son vélo, venir. Ils font quoi, les deux, là? Ils parlent. Pourquoi ils parlent? Pourquoi ils sont couchés sur... Les deux. Les deux, ils se forcent à parler normalement. À pas être Oui, ils bourrés. sont en live. Ah non, vraiment. Non, mais là, on n'est pas en live n'importe comment, là. Pas se manger. On n'est pas en live n'importe comment. On échange en mode. Mais toi, t'aimes bien les blondes? Bah oui. Je sais que j'aime pas les blondes. Non, je parle des... C'est ça, hein. Non, en vrai, moi, je m'en fous, wesh. Moi, je fais des rouges, hein. Tant qu'il y a de l'alcool, frère. Non, en vrai, de la Desperado, ça a été pas mal. Frère, j'en ai bu 3. Mais c'est une blonde aussi, frère. Elle était bonne, celle-là. C'est une blonde aussi. Non, moi, j'aime pas. Je fais les Genre, rouges. la première fois que je l'ai vu, genre, j'ai senti que ça va, il y avait de l'alcool, mais genre, tu vois, c'était léger. Je préfère les blondes 20 000 fois. J'ai jamais goûté. Y'a pas encore de l'alcool là? Non, je sais pas, en fait, je sais pas si j'en prends encore. Il y a whisky, mes frères. Non, en vrai de vrai. Je pense que reste. Ouais, je Reste comme ça, parce que ouais. après, mon gars, tu vas vomir ta mère. Mais je pense qu'on va déjà vomir, Ethan. Tu te rends pas compte, hein? On va vomir, hein. Moi, en vrai, c'est de la bière, hein, donc en On va vrai, vomir, Ethan. On va vomir. Ethan, on va vomir. Ah. Prépare-toi hein, mentalement. Hein. On va vomir. Ah, ton corps dans 2 heures. C'est pour ça qu'il faut sortir. Ton corps dans 2 heures. C'est pour ça qu'il va falloir sortir. Ouais, faut marcher. Marcher, ça va nous débrouiller. Non, mais c'est même pas ça. Comme ça, on vomit dehors, on vomit pas chez Thibaut. Parce que Thibaut, demain, il va avoir du taf, hein. Tu veux que je te dise un truc? Quoi? Genre, quand on va sortir, ça va nous débourrer. Mais t'auras encore la tête qui tourne. Et du coup, quand tu vas dormir, tu vas avoir une sensation de bien-être. Tu vas jamais aussi bien dans la tête. On va trop bien dormir. Limite, demain, je vais même pas entendre mon réveil. Non. Par contre, demain, tu vas vraiment mal à la tête. Demain, tu vas avoir la gueule de bois. Mais c'est logique, tu vois. Ouais. Par contre, tu vas jamais aussi bien dormir de ta vie. Tu vas dormir, mec, comme t'as jamais dormi de ta vie. Tu vois, regarde, la preuve comme quoi, genre, je suis bourré, mais je sais me contrôler. Il me dit, Ethan, tu te rappelles de la vie à la gare que j'ai volé le sac? Mon ref. Bien sûr, je m'en rappelle, frère. Ouais, puis du rétro, t'as cassé. C'est une dinguerie. Bah oui, le rétro de la Smart. Le rétro de la Smart qui a été cassé. Je m'en rappelle, très gars. Souviens de tout, frère. Ah ouais, c'est parce que je suis bourré. Genre là, je suis bourré. Mais genre, je me contrôle. Genre, je suis bourré, mais je sais très bien ce que je fais. Genre, vous voyez, genre, si par exemple, il y a une meuf. Malo. Ouais. Donne-lui le mot de Mélissa, s'il te plaît. De quoi?
Donne le numéro de Mélissa. Non, Mélina. Donne le numéro de Mélina. On n'a pas Mélino. Pourquoi t'as fini torse nu quand on est sorti, frère? Qu'est-ce que tu fais, toi? Check mon rêve. Check mon ref. Check. Ça touche des putes, hein. Mon ref. Je t'ai gâché. Pour la peine, donne-lui pas le numéro, frère. J'ai refait un rétro sur état de chute, j'ai mal au crâne. Océane, t'inquiète, viens, Océane. Ah la vache. C'est dur, hein. C'est dur, hein. De quoi? De rester safe, frère. Forcer à pas avoir la tête. Déjà, là, on est Au assis. moins Thibaut, frère, me... Dis-moi tout ce qu'on a terminé. Ethan, Ouais. Maintenant, c'est à mon tour. donne le numéro de Mélina. Donne-lui pas, donne-lui pas. Tu vois son numéro, frère? J'ai son snap si je veux. Bah, donne le numéro de